Para iti damag ay ayam, abantayan ni Ariana sa Balen kay iti round of 16, itagtultuloy a Cincinnati Open kalpasan nga inabak na ni Wang Xinyu. Imabot laeng iti 20 a minutos iti world number 1 tapno malpas to mo na aset iti score a 6-1. Babayat iti tulong iti dominante nga ay ayam, oray no nabayagyan iti may kadwa a set, nagpanuray latta ti pigsa ti tennis champion kanlinepas iti 6-3 nga iso iti nangidalan iti panangabantena iti 4th round iti WTA 1000 Cincinnati Open. Sumarno ang makalaban ni Sabalenka iti 4th round iti Czech ani Sara Belek nga imabante kalpasan nga inabak na ni Ekaterina Alexandrova iti Open Siba iti score nga 4-6, 6-1, 6-2. Detan ti damagay ayam para iti Bombo ni Senvios, siya ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!